Mwaramutse ibintu ngiye kuvuga abantu benshi murabizi na cyane cyane abantu bafite nk'imyaka ishika 50 kuduga hejuru ariko nibaza ko tuza turavyibukanya ibintu vy'amakudeta na cyane cyane ko ari ikintu kiri mu Burundi gusa si mu Burundi gusa mu bihugu cyane cyane vyatwawe n'abafaransa vyo muri Afrique francophone ziya za Niger za Burkina Faso n'ahandi mu bihugu vyo hanze iyo nivo barayirenze nta bintu vy'amakudeta bigikorwa nta gihugu na kimwe gitwarwa n'abasirikare canke abantu bakorana ku butegetsi hakurikiwanye kudeta. Rero ngatse ku Burundi je novuga ko nabonye kudeta zishika 4 canke 5 nciye ubwenge zimwe sinabwacu ubwenge iya mbere nibaza kudeta yabaye sinabwanavuke hoba hari nko mu 60 na kangahe igihe Micombo yakura umwami umvuye yabaye kudeta ya mbere umusirikare afashe igisirikare aratwara imyaka hafi 10 ndiyebaza gushika mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1976 nafise nk'umwaka umwe niho bagaza yaje ku ntwaro nawe amukubise kudeta ndavyo nabonye kumva nafise umwaka umwe n'umuntu mutoyi bagaza aratwara nawe kumbura imyaka 10 hari mu bihe vya 80 na kangahe na 6 gutyo ho nari inkuzo ngo nafise imyaka 12 bagaza nawe Buyoya araza akura bagaza iyo kudeta narayibonye yarameze nk'itera ubwo ariko kwena nuba ko nari nkiri muto umuntu mu myaka 12 nta bwenge bwishabazi ariko ico gihe novuga ko nayibonye naravyumva ama declaration bakora inama nshinga amateka turayihagaritse sinze ko yari nahari ibwizo shingiro rirahagaze abatwara barahagaze ibintu nk'ivyo iyo narayibonye nuba ko nayumvise indirimbo nta vyinshi nshibuka kubera nyene iyo myaka nari mfise mugabo nuba ko nanciye amaso ico gihe kwanza je ndibuka ko bari nari mpejeje ko nari ntoye konkuru batworiyanse ku ishuri bita idutwe muga ko yari seminaire sinzi ukuntu bagaza yari yahinduye amaseminaire ibintu nk'ivyo nibuka ko gusa baciye bahindura orientation baciye baturungika ku yindi shure ibintu nk'ivyo hari ibihinduka ko nduba ko vyankozeho gatoye mugabo ntivyari bihambaye ahubwo je vyanafashe ko baciye bakumanshira ku mashuri yo hafi iwacu gusumbya iyo dutwe yari kure cyane Buyoya atwara sishaka kuvuga ingene batwandika gusa vy'amakudeta okay hanyuma Buyoya atwara imyaka hafi 10 sinzi ko kuri Buyoya hoba harigeze kuba atanta ya kudeta ntavyo twari kumenya ko arigihe vyabera nko mu gisirikare ico nibuka nuko hari umushikiranganje mbegashe yitwa Ndakazi yari chef d'état major yasubiriwe nibaza na pana bikomago hari undi muntu wahagika Jondi yamusubiriye ntacibuka ariko Edmond Ndakazi apfa abantu benshi baranuganuze ko ari Buyoya yamwishe sinavira mu kudeta mugana ibintu vyabaye mbona nkuze ibihoha nkavyumva bereka basha yitwa nde umuntu yamusubira mibarugo ni bacamusubira yego mibarugo ni yamusubiriye munyuma mbekasha mibarugo yagiye hari umuntu yambwira mibarugo yagiye hanyuma sinize ndamumva mu gihe cy'intambara ya mibarugo igihe cy'intambara y'u Burundi in any case Buyoya aratwara we ntabwo yakuwe na kudeta ivyo murabizi habaye amatora aratsindwa aremera ko yatsinzwe hanyuma haja ujya mugabo Melchior Ndadaye nta n'amezi 3 ngira ngo yatwaye navuga ko baba bamutoye mu kwa 6 sinzi ugiye bamwimitse mugabo mu kwezi kw'icenda kutarahera baca baramwica iyo yari kudeta musanzwe nubwo bavuga ngo atandatu kudeta yo mfata ko ari kudeta mbe mfata ko yanarayishije kuko urumva umugabo yatwara baramuvanyeho hatwaye abandi nubwo abamukuze kudeta cyaci batwara gose navuga ko ari reisi au sens négatif bien sûr hanyuma zibaye kudeta zingahe donc zibaye zitatu imwe ntayo nabonye sinabwavuke iyindi ntaho nabonye ko nari nk'umwana mutoyi iya gatatu Buyoya yirukana bagaza narayibonye ko nari nciye ubwenge bukebuke iya kane numva niyo ya Ndadaye zibaye 4 mbonye n'amaso yiwa zibaye 4 ariko ntazibonye zose iya Ndadaye murayizi yateye ubwoba cyane ko ikudeta za mbere nta muntu yapfuye nibaza ko umwami ntuze atambishotse amwice cyo sinkibuka neza ko menga yaramuhungishije nuzeye Buyoya yirukanye Micombo neza nako nanye kudeta yari hanze cyo kimwe nabagaza abo nibaza ko batashotse bicwa nubwo mu nyuma ngo barabishe Micombo baramwishe ariko ico naco novuga ico novuga nuko ikudeta za mbere nta maraso menshi yasesetse ko umunsi kudeta izo kudeta ziba mugabo kuri Ndadaye hapfuye abantu bakorana ngo bitwa ba Karibwami twa Ponce Karibwami
abandi benshi bakorana, umugore w'uwo mugabo Ntibantunganya nawe yapfuye kuri uwo muri iryo joro, n'abandi batari bake. Ariko ivyakurikiye ahubwo vyo vyari biteye ubwoba, abantu barapfuye cane mu gihugu hagati, baricana, ababanyi baricana, abasirikare bagenda guhora, ibyo bintu nyene biteye isoni. Ariho naho n'intambara novuga ko yatanguriye, kandi iki sico nashaka kuvuga ko nca nsimba kandi mvuge coup d'etat yindi nabonye. Iyi sinoyita coup d'etat, ariko mu gihe coup d'etat Ndadaye bahejeje kumwica, habaye iza leta zo kumvikana, bahasha umugabo yitwa Ntaryamira. Ntaryamira nabo bamwica agiye, sinzi iyo yaragiye Tanzania azana na Habyarimana mu ndege, sinzi ingene basangira indege n'abaperezida no mu bihugu vyacu bikenye. In any case bamwicira i Kigali. Sinzi ko umuntu yari nka coup d'etat, ariko novuga ko ari umukuru w'igihugu bamwishe, umuntu yoyishiramwo nayo ko ari coup d'etat, nubwo itari igamije ndibaza Burundi, naza ko vyari bigamije u Rwanda, uko bikose yayo novuga ko yaguye mw'isanganya ritari ryiwiwe. Ivyo biheze, iyo ndeka kwihera muri coup d'etat, mugabo nshiremo ikintu cabaye mbona kwicuye nanje cy'ubwenge. Ndibuka Ntibantunganya afata ijambo ngo abarundi turamenyereye kubura mwihangane. Ico kora ico gihe abarundi baragize ubwoba, mugabo nta kintu cahindutse, ntabwo bagwanya ngo bacanemo. Ntibantunganya nibaza ko yaciye asubirira uwo mugabo Ntaryamira, aratwara mu gihe cari kigoye cane, ndakizi, twama turiko turiruka, abarobere bariko baragwana, Ntaryamira ntibamwumvira abasirikare, yumva yari nk'umuperezida w'igishusho. I Bujumbura hari ibintu vy'abasanze sheke n'abasanze sande fete n'iyindi migwi hirya no hino, donc yacagiye novuga kitari coroshe, twama turiko turirukanga. Buyoya arabiraba ati suko bigenze, ikino gihugu reka ndagifata kuko ni canje, aba aragifashe. Sinzi neza Buyoya ikintu cari mu mutwe wiwe, sinzi ko yagifashe yifuza ibiganiro, sinzi ko yarahamukiye ubutegetsi, sindatahura mu vy'ukuri catumye Buyoya yita muri karya kaga, ko hari igihe igihugu kigoye kumanaja en fait. Jewe ariko kimwe sinari kugitwara, sinakubesha kuko igihugu cari ingouvernable, urumva harimo abantu cari kigoye, sinzi ukuntu nokivuga, caka kagajagari kadasanzwe yaragifata. Ico gihe jewe niho navuye mu Burundi, hari hagezeho vyo kujana guhatira abantu mu gisirikare bita ngo ni service militaire obligatoire vy'igisirikare. Jewe kubona kire ibintu vyo kugwana ntavyo nishiramwo, numva nta bintu vyo kuja kugwana, ntazi ivyo ndakunda gwanira, nca nikurira akarenge keza ndirenganira. Iyo novuga ko ari coup d'etat ya kangahe? Navuze Micombero akura umwami, Bagaza akura Micombero, Buyoya akura Bagaza, hanyuma Ndadaye bamwica, ziba zine. Ntaryamira namwihojeje, hanyuma Buyoya agarutse, novuga ko zibaye zitanu, nubwo iya mbere je ntari bwavuke. Hanyuma umaje ko naciye mva mu Burundi, ibintu vyabaye mu nyuma sinobishingira ntaye cane ngo ndavyishireko, ntivyagiye binkorako cane, ariko nk'irya biye vyabaye mu 2015 navyo babishira muri coup d'etat, kuko urumva yabaye atanta. Nkuko nabivuze, n'ibintu biba mu bihugu vy'iwacu gusa, mu bihugu vyinshi usanga ibintu vyo kugabura ubutegetsi bica mu zindi nzira atari ama coup d'etat. Nico mu bisanzwe ndiko ndandika igitabo, en fait ndiko ndandika igitabo, kiracari brouillon, ndiko candika mu Congereza, ko turi bavuga Icongereza cane, ariko intention yo kugishira mu Gifaransa. Sinaza ko nzogishira mu Kirundi, naza ko mu Kirundi kitonyorohera kwandika, ikirundi ndakivuga mugabo kwandika siba ko bingora, mugabo sinzi nzoraba. Ariko version y'Icongereza iheze, nzorondera abantu nkabangahe bagisome bampe impanuro, hanyuma peut-être ndondera umuntu ashobora uko nshobora kugipublier, sinzi mukamufise umuntu muzi akunda kupublier ibitabo vy'abarundi, mumbwira ko nabonye abarundi benshi banditse, ndiko ndamera nk'urondeza aho nokura amakuru. Narabonye ko Ntibantunganya yanditse ibitabo bibiri je crois, hanyuma hariho umugabo yitwa Rukindikiza, nawe yaranditse ibitabo n'imiburabure kimwe, bibiri ahubwo nivyo nabonye. Hariho n'urya mugabo yitwa Rugigana aheruka kwandika, umuntu yamuzi ahubwo Rugigana bompa tukavugana, akambwira neza nyine vyagenze muri iryo joro, ko mu gitabo nzobishiramwo.
usibye ko nta makuru menshi ndabifise ko nari umunyeshuri nari kure y'i Bujumbura sinzi ukuntu vyagenze mugabo nibaza ko nzosoma igitabo ciwe nagitumye ko kiri mu nzira kuri Amazon nicanshikira nzokuramwo ivyiwe narumvise ko bamwe bavuga ngo suko vyagenze ariko umuntu avuga amakuru afise nibaza ko umuntu w'umusirikare yari i Bujumbura yagiye muri Kamuha yabonanye na Dadaye imbere yuko apfa ko afise amakuru menshi gusumvya menshi cane gusumvya ayo jewe mfise ariko nzosoma nawe n'uwundi yoba yaranditse akamubeshuza nzomwumviriza hari umugabo witwa Alfred ndibaza nabona ko ari mu ofisiye mu gisirikare ca kera nashoboye kumubona twovugana nibaza ko nzogerageza kumurondera numva atari kure cane yahomba numve ko uyu twovugana kugira imbere yuko nsohora ico gitabo niba hari ivyo navuze na cane cane Rugigana yavuze nta mazina nzoshiramwo menshi cane kubera ni nk'intahe y'ivyo wanje ivyo nabonye nzovuga hanini ivyo nabonye gusumvya ivyo numvise ariko nshoboye kubona abo bantu bari bahari bakampa amakuru kumbure nogacisha muvuga nti icatumye nk'akarorero twiruka cari iki vyagenze uku nuku selo uko aba basoda babivuga bo bari ku kirimba canye bari muri etat major je ne sais pas aho hantu sindahagera mugabo abantu nifuza ko tuvugana ubwo ushoboye kubaronka uwompa amakuru yabo ariko naye kuvuga cyane publication abo bantu ndoraba umuntu yafuje gupublia ushoboye kumuronka uwo mumpa hari umugabo witwa Antoine Kaburahe sinzi ko afise ikinyamakuru iwacu umenga niwe nabonye ako aha interview Rugigana ngira ngo niwe yamufashije kugipublia je ne sais pas bon aho sindahashika ariko nashaka kuvuga ko ico gitabo ndiko ni nko kwegeranya intahe y'ibintu nabonye kuva novuga nkiri muto havyinshi twabona mugabo ntitwabimenya ntitubitahure kugeza bishinda Dadaye nari nciye ubwenge nari nk'imyaka 18 ndi mu mwaka wa 12 n'ivyakwirikiye n'imiburi buri kuza bagaza buyoya agarutse ico gihe nari mu Burundi nca ndahava mu nyuma nzovuga histoire yiwanje uko vyagiye bingendera kuva mvuye mu Burundi gushika aho ngeze ubu ni igitabo kizoba kiri ciza mu citegurire kishobora kuzofata nk'umwaka gusohoka en fait nuze ko gupublier igitabo bifata umwaka ariko aussitôt que manuscrit ndayironse nkaronka umuntu ayigira revision nzotangura kukidistribuer d'une manière inofficielle unofficial sawa rero mugire umunsi mwiza bye